l'ai revu depuis un soir près de sa porte, par un ciel bleu. Tranquille, heureux et triomphant, sur ses larges genoux il tenait une enfant qu'avait laissé à ce vieillard sa fille morte. Tout honteux de sa force, il cherchait par quel soin il pourrait assouplir sa robuste nature pour ne pas effrayer la blonde créature, et se pliait docile à ses moindres besoins. Puis c'étaient des élans que l'on ne peut décrire. Il la pressait alors entre ses bras nerveux et couvrait de baisers sa robe et ses cheveux, tandis qu'elle poussait de longs éclats de rire. Pauvre être. Ses pieds n'avaient plus de souliers. Presque nue, elle avait sous ses rayons ses pouces que prennent les oiseaux peureux. Ses bras roses, au cou de son aïeul, s'enlaçaient en collier. Ses cheveux étaient d'or, comme on en voit aux anges des vieux maîtres. Ses yeux erraient d'un air surpris, et sa bouche en s'ouvrant faisait de petits cris, aussi naïfs et doux que le chant des mésanges. L'aïeul, en la berçant, d'un ton rude et cassé, chantait pour l'endormir une de ses complaintes, dont les airs en tout cœur, et sont comme les plaintes que se disent en nous les échos du passé. Parfois il la couvait de ses regards avides. Toute sa vie était dans ses yeux, et pendant qu'il chantait son refrain triste en le regardant, une larme roulait dans le creux de ses rides. Sans peine on oubliait sa laideur à le voir, si bon. Ce n'était plus cet homme au regard louche, au rire bestial, à l'allure farouche, mais un vieillard aimant et fier de son devoir. Il était même beau dans sa métamorphose, tant ses traits attendris resplendissaient d'amour, comme en un soir d'automne, au sommet d'une tour, par les ans délabrés, un rayon d'or se pose